Cfu ay ixef-iw, cfu ay ixef-iw, anida mlalen idammen-iw. Cfu ay ixef-iw. Ay adrar bedd ad nwali, ay adrar bedd ad nwali. Baba ɛzizen anda yeɣli, gma ɛzizen anda yeɣli. Necfa-d waqila le 1er novembre, chaque juillet, mi nxeddem takḍit. Cfu ay ixef-iw. Nnan-as, aql-ak, tu participes, tekki ṣṣura, isem-agi d aǧazayri. Tella ṣṣura, aql-aɣ nettnaɣ d Fransa. Ala ɛslama Xellaf. Labas Xellaf. Mbeɛd, dderri ɛslama Muḥend. Labas Muḥend. Xir, Dda Saɛid. Labas ɛlikum. Xir. Alḥemdulillah. Tura tilifun-ik wala ḥaǧa. Attan d tidak, teqqar-iyi-d ala, ala, atan qqnen. Attan d tidak. Voilà. Fehmeɣ. Tilifun ulac. Ṣbaḥ lxir ya yaw. Axellaf, tqerrem akkit. تحت السكوت إلى أرواح الشهداء إن شاء الله. استعيد. الله يرحم الشهداء. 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 Ay atmaten, aql-aɣ nusa-d ad nexdem tajmilt i wass icban ass-agi. Aql-aɣ le 1er novembre 54, ikker ccɛeb Lezzayer, fi yebrek listiɛmar, lqern u 32 sna. Ihi iwweḍ-d wass, anwi s-innan Lezzayer ad testaqel akka? Anwi s-innan Lezzayer ad tili am akken i tella akka? Ihi lḥemdulillah, listiqlal tekker-aɣ-d ɣlayet. Ihi listiqlal, llan waytmaten-nneɣ i iruḥen d luluf. Lmujahidin-nneɣ, nitni ṭṭfen afud d ccɛeb. Lameɛna, ad d-iniɣ kan total, llan widak i tɣwi ddunit, llan widak i d-yekkren contre tura Lezzayer, llan widak i ixebten. I ccɛeb Lezzayer xedmen, i ccɛeb ixdem, alukan mačči, d-iniɣ awal-i, mačči lxubata i tt-iṭṭfen, ilaq ur teqqim ara 7 snin u nus di lgirra. Ilaq Fransa teffeɣ zik. Ihi aytmaten, nekkni nusa-d ihi pour couper court, ad nexdem tajmilt i l'anniversaire i tekker deg tmurt-nneɣ, 1er novembre-agi, ilaq, d lwajeb fell-aneɣ. Ur neqqar ara kan kul tura aql-aɣ labas, kul nettmettiɛ di lewseɛ i yella. Idammen lmujahidin, ccuhada-nneɣ, lmujahidin-nneɣ, amer i nṭerren, ineɛcaben, takwa d aɛiban, ma d kulci, ur ten-nettuy ara. Ncallah. Ihi akka tura. D ayen ara d-iniɣ, ad ɣreɣ Lfatiḥa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. آمين، آمين، آمين. Cfu ay ixef-iw, cfu. Xaṭer même dayi, parce que win ɛedda ɣzen abrid, win ɛedda dayi, dayi tin ɣer lqedr welma. Ɛacur i d ccana i Ɛacur. Di lliɣ même nekk. Win ad ɣzen abrid, umbeɛd netta yusa-d Mezgug, iwweḍ-d, wten tawwurt-is. Ini-as: "Acu ara tewtem tawwurt-iw, acu ara terẓem?" Tenna-as: "Tout à l'heure ad tẓer tawwurt-iw." Wayi d ayen ḥeḍran-t, Rebbi yeẓra-t. Wwin-t-id ar dayi, wwin-t-id Ɛebdelqader Welma. Iwet-it s urafal, ar dihna, nɣan-t dayi. Ccanay Ɛacur. Way d ayen ḥeḍran. Cfu ay ixef-iw, cfu ay ixef-iw, anida. Daɛni i yesɣal asmi xedmen l'attaque dayi. Ah, le premier yemmuten. Le premier yemmuten deg lmujahidin deg l'attaque umkan-aya, d yiwen i yezɣal, Lḥusin At Usliman. Ubaɛd iwi laḥwar armi d tamejjit. Imṭel dinna. Wa yecfa-as-d akka. 55. 55, 56. 55, 55. Décembre 55, voilà. 56. En 55, non, 56. 55, oui. 55, 55. Cfu ay ixef-iw, cfu ay ixef-iw, di lexla mlaɣen idammen-iw. Cfu ay ixef-iw. Nekkni amkan-ayini, aql-aɣ nxeddem-as la stèle-ayi, d lwelha, yeɛni, baqi, c'est pour mémoire, ad necfu. Llan waytmaten-nneɣ i nɣan dayi listiɛmar, ad tidak dayi i ttwameṭlen deg ugemmir-ayini. Yeɛni, widak imezwura. Mni i yettwameṭlen akk dayi? Ttwameṭlen au premier lieu, waḥid, setta yid-sen, At Ṭayeb anda? Deg sebɛa. Ha? Deg sebɛa yid-sen. Sebɛa. Illa Sayci Ɛli. Illa Amyali Waɛli. Illa Kisiri Mustafa. Illa Idres Mustafa. Mustafa. Illa Kisiri Mustafa. Illa Atuc, illa Atuc Mustafa. Win Leflay. Win Leflay isem-is Yeɛnaṭ Ɛisa. Sayanat Ɛisa. Dayini, wwin-t-id sina, nɣan-t yid-sen, da i t-nɣan. Nekki asmi sliɣ, asmi i t-nɣan, asmi i t-nɣan, nekk s yiman-iw ruḥeɣ-d ar dayen, ufiɣ-ten-id da akkenni. Di lsṭaṭaḥ ur ɣ-ǧǧan ara nṣubb d akessar, mi nṭalla yessa yekk-d ara d akessar. Imir abrid-a yettwagzem. Cfu ay ixef-iw. Ay aggur rẓaɣ ṭṭlam, ay aggur rẓaɣ ṭṭlam. Ɣef kra-w n lasumam, ɣef kra-w n lasumam. Ɣef kra-w n lasumam, widak yessnen da fell-am. Cfu. I d-ruḥen, sɛeddan d'abord inat, l'assassin n Tmezɣra, ad t-yerḥem Rebbi, sɛeddan din akk abattoir-nni, seqsan-ten, umbeɛd sina, imi ɛebban-ten-id nutni, uɣen ad t-nɣen din Tmezɣra, Sidi Ɛic. Iwweḍ ar dayi, fkan-asen, nnan-asen ihi, aql-aken vous êtes libres, win izemren ad yerwel, ad yerwel, jilbet kamyun, rewlet. Iɛedda, msakit, yekker-d widak nnan qqimen. Yekker-d yiwen, Mustafa, Atuc Mustafa, ad t-yerḥem Rebbi, iḥrec, iǧelleb. Iskiwi-yasen, iruḥ sagi, ila iɣẓer, iɣẓer hina. Imi yuli iɣẓer, iɣẓer hina, yenwa yemneɛ. Dagi yeṭṭalay iman ulac lɛesker, neɣ anda ara yessemneɛ ṛṛuḥ-is. Nutni, widak i t-yewten ass-ayini, tilifun, caserne n Ḍiban, voilà. Ṭaḥuna At Musa. Din i sɛan, deg lkulij i sɛan zik. Tilifun-nnes din, yerwel-d yiwen. Netta meskin, d afɣ i yeffeɣ ssin, iṭal akka wakken, ẓran-t-id suflan, twala leɛrusa, ẓran-t-id, wten-t-id, meskin, igrud ssin, deg izimer, mi d iɣẓer. Umbeɛd, yemmut, il me semble, rnant meṭṭlent dayen, truḥ-d weltma-s Lwiza, i yellan d tamjahedt, Ɛtuc Lwiza. Winna Crif i s-qqaren, mačči Mustafa. Lmajid, Lmajid. Lmajid, Ɛtuc Lmajid. Lmajid Rumi. Lmajid Rumi. Voilà, akka. Twis sayet meṭṭlent deg tmeqbert n Ṭiba, Lwiza. Et am akken i d-nniɣ, waqila, dans les environs 29 décembre 55, voilà, xedmen lmujahidin-nneɣ nutni, xedmen l'embuscade-ayini. Imi xedmen l'embuscade-ayini, f wacu ara xedmen l'embuscade? Lmujahidin ẓran ad d-alin lɛesker n Sidi Ɛic, ad d-alin, bac acuɣer ẓran yiwet l'attentat deg Ssuq Ufella. Yella yiwen Iɛebdunen, yenɣa yiwen lkapitan dinna deg Ssuq Ufella. Nnan-as ma tedduḍ d amjahed ad tekkes n At Yeḥya. Iwet, yenɣa yiwen lkapitan dinna, iger sin irwel. Umbeɛd win islan, kkan sɛid bac ad ḥewsen, se venger deg ccɛeb neɣ ad nɣen neɣ acu. Mi ẓran ad d-alin, mi slan i ddeɛwa-nni, ẓran l'attentat deg Ssuq Ufella, xedmen-asen dayen. Xedmen-asen dayen. Smekti-yi-d isem-ik. Nekki? Nekki, Amyali Saɛid. Amyali Saɛid. Ḍiban, voilà. N At Ɛmer Usaɛdi deg Ḍiban. Deg Ḍiban. Acḥal n ccuhada i tesɛam akk deg la commune n Ḍiban? Nesɛa waḥid 115 ccuhada. Amek i tferqem akkit les 115-ayi? Mmuten. Il y a des victimes civiles, llan kulci, y compris les victimes civiles. Llan lmujahidin, ccuhada, widak nsemma-ten ccuhada. Widak yemmuten les armes à la main. Voilà. Approximativement, ad ilin 15, bon, surtout Ḍiban, Mezgug, balak Tewrirt, yeɛni c'est des grands villages, sɛan akken azal n 18, 15 ar 18, n ccuhada. Estimation. Déjà, déjà, acḥal i 29. Ay adrar-ihin, siweḍ-asen sslam i lmujahidin yekkaten ɣef leɛlam. Ay adrar-ihin, siweḍ-asen sslam, sslam i lmujahidin yekkaten ɣef leɛlam. Afraḥ a Lezzayer, tesɛiḍ izmawen, dderya-m tekker ad terẓ iɛdawen. Afraḥ a Lezzayer, tesɛiḍ izmawen, dderya-m tekker ad terẓ iɛdawen. Rebbi ad ten-yeṣṣer, zhun wulawen. Ay adrar-ihin, siweḍ-asen sslam i lmujahidin yekkaten ɣef leɛlam. Ay adrar-ihin, siweḍ-asen sslam, sslam i lmujahidin. Leḥlu tella yiwet lḥaǧa daɣen, ma yettwabda, Allahu aɛlam, ɛla ḥsab akken nesla i lmujahidin imeqqranen akk, ad s-ḥuyen Lḥaǧ Ɛebderreḥman, Caɛni, Allah yerḥmu, et tout ça. La déclaration de guerre en le novembre 54, d'après ce qu'on m'a dit, c'est l'un des premiers, si ce n'est le premier attentat qui a éclaté en Algérie. Là. C'est pas le premier attentat. Ḥlula. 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 Dayi, Allahu aɛlam, d'après lehḍren les anciens, wid i yetqeddmen merra lmujahidin. C'est l'un des premiers attentats, si ce n'est le premier attentat da. Mais jamais yettwabdar, pourquoi ? Parce que d tamurt n Leqbayel, donc ur skan ara azal, ur skan ara lqima. Lukan teskan Wehran, akken i d-iqqar kan Dda Saɛid, fi Wehran, zik-nni qqaren, واش بيهم زواوة مع نصارى. D'après les statistiques tura, l'Oranie a plus de moudjahidines que l'Est. Pourtant, deg lweqt-nni qqaren-as d acu i yuɣen Leqbayel d Iṛumyen. D ayi tekker lgirra, mais imjahden imeqqranen deg Wehran. Lḥaǧ Muɛla Ɛday Umaziɣ, Allah yedker belxir, nniɣ-as nehder akka ɣef lmujahidin, yenna-k aql-ak ur d-iqqim wayra. Nniɣ-as acuɣer? Yenna-yak zik-nni, akka s lebɣi n Ṛebbi sebḥanu, bac ad yekcem yiwen lxedma, ntesni-yas d lmusebbel, iɛawen-aɣ deg tewra. Tura yenna-yak d nutni i ttkumandin. Donc yenna-yak nekk i d-yenna meskin Dda Lḥaǧ, yenna-yak yeqqel uqelmun ɣer iḍarren. Nekkni d lmujahidin, ur nesɛi ara le droit ad nehder akken nehder lmusebbelin. Donc, même au sommet, iwsawen akk-ya, texreb. Texreb iwsawen. Ini-ak win i ɣ-yettkumandin tura deg Bgayet, d nekk i s-istenyan i commencé lxedma. D Lmusebbel, yuɣal d netta i d amɛellem-nneɣ. D ayen yebɣa ad d-yini. Amusebbel-nni axellaf. Ma yella ulac d amusebbel-nni, amǧahed-nni daɣen yedda ara. D netta ara t-yeččan, d netta ara t-yesselsen, d netta ara iɛassen fell-as, d netta ara s-d-yawin lexbarat, kullec d netta. Alors, c'est le musebbel. Lmusebbel. Il faut pas ad t-nekren. Mačči ad t-nekren. Mačči ad t-nekren. Atan amuǧahed-nni yesɛa l'arme à la main, nekkini kkateɣ bla leslaḥ. Xaṭi, mačči kif kif, a Dda Meṣṭafa, mačči kif kif. Mačči am win irefden sslaḥ, am win i yettɛawanen. Xaṭi. Wa yezmer am win i yesɛan lewzin, ad isker aɛessas, aɛessas ad d-iqdem maɛlum, maɛlum. Lɛam n 54. Deg-s ibda lettcahaden ɣef wudem lḥayat n ddin, ay sebblen idammen-nsen. Ad ken-weṣṣiɣ a lmumnin, rret lxir i dderya-nsen. Ad ken-weṣṣiɣ a lmumnin, rret lxir i dderya-nsen. Ttrunt wallen-iw, الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. Donc, azul fell-awen akkit. Ad d-iniɣ d'abord, ad irḥem Rebbi ccuhada. Ass-ayini d ass usmekti. Ccuhada i yeɣlin s leslaḥ deg ifassen-nsen, neɣ widak i yemmuten pendant la guerre, ula d nutni nɛettaben, tɛetteb-iten ama d Fransa, ama d la guerre. Ass-ayi d ass d ameqqran dans l'histoire de l'Algérie. D asmekti f ayen iɛacen, ilaq nekni daɣenni ad sen-tḥess i leɛtab-nni. Ur tt-id-wwin ara kan akka yini. Ass-ayini d ass umenzu n lgirra i xedmen bac ad d-beynen i Fransa belli tamurt-ayini n Lezzayer, n Izzayriyen akkit. Ilaq ad teqqel ar bab-is. Fransa ilaq ad teffeɣ. D acu i tt-issufɣen? D leɛtab-nni, wwten lmeǧhud-nsen, wa yessakrifyi s terwiḥt-is, s leslaḥ, yuli ar wedrar, yuzzel, yeṭṭafar anda ara yexdem l'attentat, akken i d-nnam f imukan-ayini. Kkaten lɛesker n Fransa akken ad tt-sseɣlin. Wa iṭṭef ṣṣber i laẓ d lehlakat. Nɛettaben akkit, aṭas i yenɛettaben. Donc, nekni, a wi yufan, d amekti. Ur ilaq ara nettu. Deg wass-ayini, imi kkren Izzayriyen ad d-awin tamurt, d wass n listiqlal, le 5 juillet, lḥemdullah, teffeɣ ar tafat, yeffeɣ leɛtab ar tafat, teqqel-d tmurt ar warraw-is. C'est un honneur. C'est un honneur. Akken i sakrifyin widak i yeɣlin f tmurt-ayini, cebbḥen daɣen i taddart-ayini, i widak i d-iqqimen. C'est un honneur, aql-aɣ nruḥ-d ar dayini. Nehder-d f ttarix, nehder-d f yisem, f mkan, f la valeur d lqima n taddart-ayini dans l'histoire. Llan aṭas les points dans la commune. Hein? Donc, d ass iɛziz. Iḍher-d waggur, yetbeɛ-it-id yitri, ifeǧǧeǧ yettnur, yefka-d tiziri, yeḍwi timura d lebḥur, idurar akked ssḥari. yetbeɛ-it-id yitri. Ifeǧǧeǧ yettnur, yefka-d tiziri, yeḍwi timura d lebḥur, idurar akked ssḥari. Atan win yellan deg taddart-is, ad k-d-iniɣ amek i d-tkumaṣi taluft, amek i nɣan wiyin, tesɛa ccuhada dagi. Ruḥ. Atan Mustafa. Atan Mustafa. Le 2 juin 56. Le 2 juin 56. Le 2 juin 56. Serɣen akk taddart-agi. Wiyaḍ ṭṭfen-ten dayen nɣan-ten. Dagi lǧameɛ akk umkan-agi. Mbeɛd, nruḥ-d akk deg yiḍ, tlata meṭlen-ten da, setta atak dahna. Il y avait un attentat dahna, gar tiɣilt d Meḥsen. Uqal-d ar deffir, serklen taddart-agi, ṭṭfen rebɛa medden, wwin-ten yid-sen, le reste ṭṭfen-ten imi d-qqlen, yiwen ur ɛlim. Nekkni nerwel, win yellan daya yezmer yerwel, wayeḍ nɣan-ten. Wwin-ten-id ar lǧameɛ nɣan-ten. Voilà, yella yiwen nniḍen, wis 10. Iruḥ-d deg Fransa ar daya, s liẓar, nɣan-t deg Grange Palestro, ma d yiwen nniḍen wis 11, il est porté disparu. Ttrunt wallen-iw, jerḥent idammen, yeqqim d ameḥzun wul-iw, mi furqeɣ wid ɛzizen. Lors des événements de 2 juin 56, vers l'après-midi, vers 1 heure de l'après-midi, à midi, il y avait un attentat gar Maksen d Tiɣilt. Le moudjahid qui a essayé de, je ne sais pas, il a voulu faire un attentat. Il y avait un convoi militaire, i d-iteddun tura n Ḍiban. Convoi militaire, c'est plein de Sénégalais, neɣ d les mercenaires, je ne sais pas, c'est des noirs de toute façon. Normal. Ruḥen-d ar da. Asmi ẓran xedmen l'attentat, xedmen l'attentat, qu'est-ce qu'ils ont vu ? Ils ont vu quelqu'un sur un toit. Normal, ufan-t yettqermid dinna. Nwan syin i d-tekka tiyita, ruḥen-d ar dayi. Xedmen amasakr deg taddart-agi. Wwḍen-d ar da, ils se sont vengés sur les villageois. Fehmeḍ, wwḍen-d ar da, win i d-yufan i d-yubnin nɣan-ten. Umbeɛd, par la suite, ur ttqimen ara, ruḥen ar Ḍiban, ruḥen imi le poste de Tiban, parce que deg lweqt-nni mlaḥ le poste i yellan. De part, parce que ruḥen imi lkazirna n Ḍiban, ɛawden fkan-asen-d un ordre, nnan-as ɛawed qqlet ar dinna, ayen i tufam, sserɣem-t, win i tufam, nɣem-t. Voilà comment ça s'est passé. Il y avait quelques-uns ur rwin ara deg teswiɛt-nni, nɣan imenza. Je ne sais pas, zemreɣ ad k-d-iniɣ ma tlata neɣ rebɛa i nɣan d imenza. Par la suite, asmi, quand ils ont reçu l'ordre de revenir au village de Maksen, nnan-as ihi, vous massacrez tout le monde, celui que vous trouvez, suffɣem-t deg uxxam, argaz i tufam nɣan-t. Bon, ce qui s'est passé, wa yerwel, wa ṭṭfen-t. Ils ont continué. Nɣan umbeɛd le reste, nɣan neuf personnes dayi. Les neuf personnes, bon, deg lweqt-nni, ulamek ara tmeṭlen, nutni à la va-vite, tlata meṭlen-ten dayi, setta meṭlen-ten dihna. Kid ismawen-nsen? Ismawen-nsen, normalement, ad k-id-fkiɣ, illa, premièrement, ɣas ma tezwir deg Rebbi d baba. Voilà, tirḥem Rebbi akkit. Illa Ḥaduc Rabaḥ. Illa Belɛadi Lɛerbi. Illa, amek i s-qqaren, Ǧaɛut Ṭaher. Ǧaɛut menwa, Urezqi. A sidi, illa Mansuri Lḥsen, Mansuri Saɛid, Zabli Saɛid. Fehmeḍ? Belɛidi Lɛerbi, je l'ai cité, nniɣ-t-id. Illa da Ḥadim Ameqqran. Menhu? Kid ismawen-nsen s teqbaylit. Illa Xlif Usmani. Xlif Usmani, ad t-yerḥem Rebbi. Illa Meqqran Aḥduc. Ad t-yerḥem Rebbi. Illa Rabeḥ Uḥduc. Ad t-yerḥem Rebbi. Illa Lḥsen Mansuri At Wacir. At Wacir. Illa Saɛid At Wacir. Illa Saɛid At Yeḥya. Illa Lɛerbi At Belɛid. Fehmeḍ? Illa Ṭaher Ujaɛud, illa Mhenni Ujaɛud. Ad t-yerḥem Rebbi. Ha-t-ak. Arezqi Ujaɛud, je veux dire, samḥem-iyi, Arezqi teqqar. Voilà, ha-t-an widak i yemmuten dayini. Mbeɛd, bien sûr, tura, ur neḥsib ara widak nniḍen. Ixxamen i sserɣen. Ixxamen, je ne peux pas, proximité, zemreɣ ad k-d-iniɣ, ma la proportionnelle, akken i xedmen, zemreɣ ad k-d-iniɣ, tu peux dire 80% sserɣen-ten. Sebɛa ixxamen i d-nnan. Sebɛa, d acu yellan imir kan ddren Maksen? Sebɛa ixxamen. Sebɛa. Ma tḥesbeḍ-d 14 ixxamen, d widak i 50%. Ixxamen, ur rɣan ara. Baqi serɣen-ten akk. Même tizemrin ddant, même, pour ne pas, ḥaca saman, pour ne pas citer même ula d aɣyul idda, tfehmeḍ? Ils ont bombardé, enfin, pas bombardé, mais ils ont incendié. Mais aniwa amkan i d-illa l'attentat-yin? Nekk imir-nni sliɣ qqaren-iyi-d, ma tesmeḥem-iyi, ccfawat-agi selleɣ kan, qqaren-iyi-d ssayini, ar tkermust-ayi, yewwet yiwen s tyajurt, wa yesḥerras. Xaṭi. Deg Ɛinṣur i tella. Deg Ɛinṣur-ayini, voilà. Gar Tiɣilt d Maksen, qqaren-tt iwsawen anda i xedmen akken i gavyun n tura. Abrid yettalin waqila ar Teẓrut. Voilà, mačči sina, xaṭi. Ansi rewlen widak i t-iwten? Win i t-iwten, rewlen yakan sin, deg udrar-nni. Rewlen, ɛeddan twal Tawrirt, neɣ twal, neɣ Icaɛlan. Ma abrid-ayi n Teẓrut, abrid n Teẓrut i yewwin. Voilà. Mačči abrid-ayi yakan. Kesben-d lmelk ulin d asawen n udrar. Voilà. Umbeɛd taddart-ayi, ils ont évacué tout le monde, sufɣen akk lɣaci. Kul yiwen anda i yerra, wa yesɛa leḥbab deg Ɣil Irqi, wa deg Tewrirt, wa deg, nekkni nerwel ar Ulmaɛdi, wa yerwel partout. Bon, qqiment deux, trois villages, c'est tout. Qqimen da. Par la suite, bien sûr, llan widak i d-yeqqlen. Akka ma nekkni nerɣa pendant une journée, azekka-nni da qqlen-d lɛesker-nni mi dda. Qqlen-d. Bon, ils ont rien fait, mais qqlen-d. Hata. Umbeɛd par la suite, cemma cemma ttaɣen cwiṭuḥ les réfugiés, widak i yerwlen, ttaɣen-d ar daya. Hatan d acu yeḍran, exactement ce qui s'est passé. Voilà. Imi fukken deg Maksen, ulin-d ar Tewrirt, ɛeddan-d Ḍiban, ulin-d ar Tewrirt. Tura deg Lexlux, deg Lexlux, ar Tewrirt, rewlen akk. Voilà. Parce que mi d-usan, nerwel akk, akk taddart terwel. Voilà. Ulin-d ar Ulexlux, syin i d-kumasin ttirin-d. Ttirin-d. Yettwagzem ubrid-in. Nerwel, kra yuli sennig ubrid, kra seddaw ubrid, ami d-imi neṣbeḥ deg Uwrir. Voilà, parce que Awrir, yina Ḥsayen. Samḥ-iyi, tura chaque village yesɛa une histoire. Yeɛni, chaque village yesɛa ccuhada, wayi, c'est la suite, c'est la suite n Maksen. Voilà, ce n'est pas la première fois qu'ils ont commis des attentats. Maksen, vous le savez, widak les anciens moudjahidines ɛelmen acḥal d abrid i xedmen, nerwel-d ar Iɣil Iḍqi, nerwel-d ar Tewrirt, nerwel ar Ayt Dawed plusieurs fois. À chaque fois qu'ils commettent un attentat, yiwen ubrid lḥeqq Rebbi, ad terwel, ad truḥ yerna ar winat. Ce n'est pas la première fois qu'on a fait ça. Atan ce que je, Isem-ik? Nekkini, Mustafa Usmani Xal. Mustafa Usmani. Anɛam, voilà. I kečči? Wa Lwennas, Lwennas. Kečči? Lwennas. Lwennas Usmani. Lwennas Usmani, Lwennas i s-qqaren. Ay arrac n Lezzayer, tamurt i nebɣa ad tt-id-nerr, temyif lmut wala dder. Ay idurar n Ǧerǧer, di ccbaḥa tesɛum akter. Amjad iɣlin deg iɣzer, mi s-id-izwar lɛesker. Nenna-yas i yemma-k d ṣṣber, i tlelli tebɣa ad teḥder, ar ass-a tcedha ad tt-tẓer. D acu ak-d-iniɣ, kul taddart tesɛa l'histoire, kul taddart tesɛa. D acu bɣiɣ yiwet lḥaǧa kan ur tt-id-ṭelbeɣ, ma hada-ken Rebbi, atan devant la présence de vice-président de l'APC, parce que nekkni akka-yami, ça nous fait mal au cœur de les voir comme ça. On a choisi un petit terrain d'une façon, ad t-id-nejmeɛ din, on voulait faire une stèle. Nekkini ma bien, c'est pour laisser une petite histoire i warrac-ayi, d wacu lexbar, qu'est-ce qui s'est passé ici. Fehmeḍ? Acḥal yeɣlin d ameɣbun i wakken ad ddren wiyiḍ. Acḥal d agujil yettrun d tuǧǧal yehban abrid, i yeḍran ara yeḍrun, i iɛeddan i d-irennun. Cfut ay aytma, cfut, cfut ɣurwet wi tettun. Tecfam ay aytma ɣef idurar mi yuɣwasen, asmi nekker ɣer lhedra s aman. Acu d ismawen n widak yettwameṭlen akk dayi? Llan deg setta, ma yella Xlif Usmani dihna, Sɛid At Yeḥya, Menṣur Zabli s-qqaren, s uxmis, ad yili Ḥadduc Rabaḥ. Tlata. Dayi, le reste, ad ilin les mentions-nni d les ǧawad deg rebɛa yid-sen. Arezqi d Ṭaher, les ǧawad, Sɛid, Menṣur d mmi-s, Lḥsen. Menṣuri snin. Ad ilin Belɛidi Lɛerbi, ad yili Ḥadi Meqqran. Ad t-yerḥem Rebbi. Seg wasmi 58, Rifis-agi. Anida taddart? Ayt Ubelɛid. Ayt Ubelɛid, Ayt Ubelɛid. Ayt Ubelɛid. Ayt Ubelɛid. Mudu Bara. Mudu Belɛerbi. Mudu Bali. Ya, tlata. Isem-nsen s teqbaylit? Aɛrab n At Lmuhub. Lɛerbi n At Lmuhub. Ali n At Lmuhub. Allah ibarek. Ad t-yerḥem Rebbi. Incallah. Lgira. Ayen i yeḍran ɣur-wen deg At Ubelɛid, ayen i yeḍran. Lgira. Parce que deg lweqt-nni telliḍ quand même ur testuḥeḍ ara, meqqreḍ. Aywa, meqqreḍ mliḥ. Deg lgira-nni, lliɣ placin-iyi d terroriste. Musbel. J'étais musbel. Ah, enfin, terroriste. D amusbel, ccaf-iw d Xlifa. Xlifa Aṭilus. Akka bac teqbaylit. Xlifa Aṭilus. Xlifa Aṭilus. Xlifa Aṭilus. Imarki-yi la liaison. Umbeɛd, kumaṣiɣ lɛessa, ad d-ɛeddi lgrup ad t-awiɣ, ad d-iɛeddi umuḍin ad t-awiɣ, yella Lɛerbi, Lɛerbi Umezwar. Lɛerbi Imezwariyen. C'est infirmier, jmeɛ amuḍin ara d-awin, ablessur ara d-awin, ad t-awiɣ axxam Lḥaǧ Ɛmar. N Ayt Dawed, din i yella refuge, din i t-id-ttwaniɣ. Ad t-awiɣ ɣer dinna. Umbeɛd, ma yella ubrid muḥenɣet, ma yella tella-d ravitaillement, ttnawi. Et les événements, hḍer-id f les événements, ayen i d-iḍran, leḥwayeǧ i d-iḍran deg At Ubelɛid, d acu i d-iḍran deg At Ubelɛid? Les attaques, tɛeddi lɛesker, neɣ d acu i xedmen, ur ẓriɣ ara. Lɛesker xedmen, c'est-à-dire xedmen lfisad deg taddart, sufɣen-d lxalat tibuɛarin ar lǧameɛ. Yella uxxam-ayi n Xlifa i d-hedreɣ akka yini. Sufɣen tameṭṭut-is, wwin-tt-id akken d tabuɛaryant, jemɛen-aɣ dinna, jemɛen-aɣ merra, ma n'est pas en recherche, jemɛen-aɣ merra lǧameɛ, sufɣen-tt-id akken d tabuɛaryant. Nnan-as ikcem-d urgaz-im, atan tessardeḍ-as lqecc, atan nufa-d lqecc, atan kada, tfehmeḍ. Umbeɛd, nekkni ad k-d-iniɣ tidet, ur nesɛi ara kra n lqubbat-nneɣ, même lmuǧahidin din i ttilin, din i gganen, nxeddem refuge dinna. Ssawḍen imi d-nnan, atan mazal Sliman At Usliman d lḥi, yenna-yas ad tefru, di ara nesker taqebbet. Tesliḍ akka, Meṣṭafa? Yenna-yas nesker taqebbet dayi, ulac kra uxabbi, ulac kra, c'est-à-dire rien. Ẓriɣ ttamnen taqerrabt. Anda i iruḥ umjahed, ad d-iruḥ ar din. Amuḍin ad t-id-awin ar din, nekkni ad t-nawi ar Ayt Dawed, deg Ayt Dawed, umbeɛd ad nesɛeddi ar Yezɣad, les scouts, alma ttufɣent ar wedrar. Lɛam n 59. Leḥbus akk merra ččuren, yeɛreq leḥsab di lmeytin, ččuren iberdan d isaffen. Lakin fi lḥayat n ddin, nekkni nemmet d iḥruren. Lakin fi lḥayat n ddin, nekkni nemmet d iḥruren. Yewweḍ-d seg wass n 60, d leqlil i d-yeqqimen. Am arrac n teḥdayin, ferqen f lwaldin-nsen, leswaq ɛemren tulawin. Itbeɛ-t-id yitri. Ifeǧǧeǧ yettnur. Yefka-d tiziri, yeḍwi timura d lebḥur, idurar akked ssḥari. Smekti-yi-d isem-ik. Nekki? Nekki, Amyali Saɛid. Amyali Saɛid. Lwennas Usmani, Lwennas i s-qqaren. Mustafa Usmani i qqaren. Mustafa Usmani. Anɛam, voilà. I kečč? Lḥusin, d ayaw-nwen. Le vice-président de l'APC, parce que nekkni akka yimi, ça nous fait mal au cœur de les voir comme ça. On a choisi un petit terrain, d'une façon, ad t-id-nejmeɛ din, on voulait faire une stèle. Nekki li ma bien, c'est pour laisser une petite histoire, voilà, chez nous, de ce qui s'est passé ici. Pas mal.